Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Geutameukeuleu'ék mak ban lheueh saleuem. Jameun mak, jameun. Yoh masa Nabi jameun na sidroe sahabat neujak u meunasah, bahasa tanyoe peugah. Óh trok u meunasah mak, neusahabat neukalon na sidroe ureuëng neudong rab binéh pula. Meugeubi teuk saleuem deungon lafai, "Assalamualaikum." Lé ureuëng nyang dong rab binéh pula nyoe mak hana geujaweueb. Dudoe geuulang keudua kali deungon lafai, "Assalamualaikum." Rupa jih hana cit geupupée, hana geupakoe, hana geuteuôt. Teuingat sahabat, mungken ureuëng nyang dong rab binéh pula nyan ureuëng klo. Geupeurayeuk teuk su tiang nyan geuulang keu lhée goe deungon lafai, "Assalamualaikum." Rupanya apa yang terjadi? Lhée goe ka geubi saleuem, hana cit geupupée, hana geupakoe, hana geuteuôt. Geujak teuk deungon dom geutampa teuk. Beukiban roh han geutampa, ka hék geubi saleuem hana geuteuôt. Padahai tameubi saleuem huköm jih su. Tajaweueb saleuem huköm jih beungéh gob hék saleuem ka geubi hana geuteuôt, meugeutampa teuk. Óh lheueh geutampa tanyong lé ureuëng keunong tampa, "Hai soe droeneuh, kok beurani-beurani jih jak tampa lôn? Emangnya lo siapa gitu lo?" Hai bahasa awak gampông Banda Masé. Bobek ilée droeneuh meukan tampa ju lôn nyoe na neudesya. Hana, neukalon dari raut wajah lôn na dua mata. Neukalon dari raut wajah lôn na ôn punyueng, na boh hidong, na babah layaknya seorang manusia. Beuneuteupeu lé droeneuh nyang bahwa lôn nyoe memang makhluk ciptaan Allah, namun saya bukanlah makhluk yang dibangsakan kepada manusia, melainkan uroe nyoe lôn peujeulma droe sebagai manusia biasa, yang pada hakikatnya saya adalah makhluk yang dibangsakan kepada jin. Ternyata mak, nyang hana jaweueb saleuem bunoe nyan jin. Lôn ci ulang sigoe teuk, lôn ci keuneuk kalon di gampông Banda Masé nyoe na jin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nah, droe bak aneuk jin ka itu. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi unzila fihil Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam fi hadis, "Man fariha bi dukhuli Ramadana harramallahu jasadahu 'alan niran." Wa fi hadisin ukhra, "Inna Rajaba syahrullah, wa Sya'bana syahri, wa Ramadana syahru ummati." Sadaqallahul azim wa sadaqa nabiyul karim, amma ba'd. Li awwali wahlah hayya bina an nashkura ila Allah alladzi qad a'tana umuran tawilah حتى نستطيع أن نجتمع في هذا المكان الشريف. صلاة وسلاما على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله، هو الذي قد حملنا من الزمان الجاهلية إلى زمان الماهرية. طيب، أقوم بين لديكم جميعا لأتكلم قليلا. يمكن أنا أتكلم باللغة العربية، ويمكن أيضا أنا أتكلم باللغة الإنجليزية، ويمكن أيضا أنا أتكلم باللغة اليابانية. In the name of Allah, the Merciful and the Beneficent. He only wa arsim and He only wa akbar. Salawat and salam to our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, son of Abdullah and Aminah, was from the darkness to the lightness. Tonight, I stand in front of you all, just I want to speak about. Oh, bèk lé göt that neusimak na muphom. Hana. Nyan hana pakon hana peugah dari bunoe hék gok-gok. Makna jih leubeh kureueng bak phon that langkah. Mari saban saré tapuwoe ubena jeuneh pujoe nyang mantong meusapat di ateueh peurmukaan bumoe Allah. Nyang mana lé Allah nyang seunantiasa neuplè rahmat dan nikmat keupada geutanyoe insan. Allah nyang neumeusifeuet deungon sifeuet Rahman. Allah nyang neumeusifeuet deungon sifeuet Rahim. Allah nyang neugaséh keupada hamba tiada teubilang. Allah nyang neucinta keupada geutanyoe umat Nabi Muhammad. Seunantiasa lé Allah neubri keupada geutanyoe meumacam bagoe nikmat. Sehingga deungon nikmat nyang Allah bri, alhamdulillah, mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, malam nyoe geutanyoe mantong bisa tahirup udara seugar Allah. Alhamdulillah, deungon nikmat nyang Allah bri, bak malam nyang sangat mulia raya nyoe mak, bak malam nyang sangat mulia raya nyoe ayah, geutanyoe mantong teugrak langkah, teugrak até untuk meunuju bak teumpat nyang sangat mulia raya nyoe. Namun geutanyoe seulaku hamba, geutanyoe seulaku umat daripada Nabi Muhammad, seunantiasa lé geutanyoe bila mana lé Allah neubri keupada geutanyoe nikmat, seunantiasa lé geutanyoe syukur di ateueh nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukankah Allah berfirman dalam Al-Quran, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Kiranya ureuëng gampông Bandarmasén neutem syukur terhadap nikmat Allah, mau berterima kasih yang apa yang telah Allah berikan kepada geutanyoe. Tatem syukur di ateueh nikmat Allah, maka Allah senantiasa neutamah-tamah nikmat kepada geutanyoe insan. Namun bila mana geutanyoe umat, bila mana geutanyoe insan takufur, tidak mau mensyukuri nikmat Allah, ingkar di ateueh nikmat, maka Allah juga neumeujanji dalam ayat yang sama, Allah neuadeueb geutanyoe deungon adeueb nyang sangat peudeh. Maka seunantiasa lé geutanyoe ma, keutika Allah neubri nikmat keu geutanyoe, wajar dan pantas kita mengucapkan terima kasih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mak, mak, watée lôn hôi neuseuôt bèk meuhi that ureuëng klo. Mak. Dalam saboh riwayat menjelaskan, mak, tanyoe tameuudeb di donya Allah, na Allah bri keuseumpatan 24 jeuem. Dalam siuroe simalam, Allah neubri keuseumpatan keu geutanyoe 24 jeuem. Dalam masa 24 jeuem, ayah, ada riwayat nyang menyatakan bahwa siuroe-uroe tanyoe meuudeb di donya Allah, na Allah bri keu geutanyoe ma 24 ribée goe tarekan nafah. Padub na le ureuëng gampông Bandarmasén nyoe ayah, padub na le ureuëng gampông Bandarmasén nyoe mak, keutika Allah mantong geubri nafah keu geutanyoe, syukur tanyoe keupada Allah. Bukankah dalam anjuran Nabi Muhammad, bukankah dalam peurintah Rasulullah, keutika tanyoe mantong tahirup udara seugar Allah, seunantiasa lé geutanyoe neupeurunoe mak tanyoe lé Nabi, keutika tabeudôh éh beungoh, ta-eu droe teuh mantong meunafah, geuyue baca doa. Geuyue baca doa. Na mak neubaca doa keutika neubeudôh éh beungoh? Na. Oh, meunyoe nyang seuôt na, ci sigoe lôn keuneuk tré, ci neukheun sigoe mak beusaré. Ha? Ka tuwoe nyoe. Oh, meunyoe ka tuwoe, mari sama-sama takheun. Lôn nyang peuphon, droeneuh nyang ulang. Bismillahirrahmanirrahim. Hei, mak klo, neuseuôt. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu. Ha? Bukan nyan. Kiban neuk doa bangun tidur, na jak beuet. Meutuah. Kiban neuk doa bangun tidur, alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana. Peue wa ilaihi turja'un. Na neubaca ma, pat takub hana lé ayah eu. Uroe nyoe keutika geutanyoe tabeudôh éh beungoh, baik droe nyang kota-kota maupun kamoe nyang di gampông-gampông, hana lé meu-eu baca doa ma. Keutika tabeudôh éh beungoh, tahirup udara seugar phon nyang Allah bi keupada geutanyoe, tanyoe tuwoe teuh keu syariat Nabi, tanyoe tuwoe teuh keu doa. Saré ureuëng uroe nyoe mak lakée meu'ah, kamoe-kamoe nyang inong, keutika meubeudôh éh beungoh, meukalon droe meuh mantong meunafah, laju bagah-bagah meuraba bak idong lakoe meuh. Keutika beudôh éh beungoh taeu droe teuh mantong meunafah, laju bagah-bagah lé ureuëng inong gampông Banda Masén, geuraba bak boh idong lakoe geuh. Geukalon lakoe geuh peue mantong meunafah, seraya geukheun lé ureuëng gampông Banda Masén, "Oh, du, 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 my lovely, my honey, my wife, my suamiku, engkau masih bernyawa, I love you forever, muah, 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 muah." Di ureuëng agam laén lam gereja mak keutika geubeudôh éh beungoh, geukalon droe geuh mantong meunafah, bagah-bagah laju jaroe keudeh bak boh idong peurumoh, seraya geukheun lé ureuëng agam, "Oh, du, du, my darling, I love you forever, engkau masih bernyawa, aku sangat mencintaimu, I love you forever, muah, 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 muah." Hana teumpat mak geubaca do. Hana teumpat mak geubaca do. Pulang uroe nyoe ayah lakée meu'ah, na seubahagian aneuëk-aneuëk dara. Kok aneuëk dara jinoe, aneuëk dara jinoe luar biasa, insya Allah. Nyoe aneuëk-aneuëk dara ideh i langét. Uroe nyoe na aneuëk dara ayah lakée meu'ah, jaga teungeut beungoh, hana rumpok baca doa. Jaga teungeut beungoh tuwoe keu nikmat Allah. Saré uroe nyoe mak takalon aneuëk dara, keutika jibeudôh éh beungoh, laju bagah-bagah jaroe keudeh meuraba bak HP. Jaga teungeut beungoh ka cok HP selfie. Gaya selfie mantong gaya jameun lidah u luwa. Meudoa lidah lôn lagée lidah asèe. Na nyang ladôm watée poto ipeutincu abah lagée abah bui. Na nyang ladôm mak lagée meu'ah watée poto ipeugah jaroe dua aneuk ulôn meudoa lôn lalu mukée. Oli poto oli cukret ipeuék bak Instagram. Oli poto oli cukret ipeuék bak snap WA. Oli poto oli cukret ipeuék keudeh bak Facebook. Ituléh saboh kata-kata, "Baru aja bangun tidur belum sempat mandi, oh masih bergerbang." Bagi yang suka like, yang tidak abaikan. Laén lam uroe nyoe ayah lakée meu'ah, na aneuk dara uroe nyoe hai mak, jaga teungeut beungoh, tuwoe keu nikmat Allah. Na seubahagian aneuk dara uroe nyoe, jaga teungeut beungoh, laju jaroe bak HP, icok aplikasi mak saboh dalam HP nyang geupeunan deungon TikTok. Na aneuk dara nyang jinoe main TikTok? Na, nyoe, insya Allah luar biasa aneuk dara jinoe cukup gagah mak aneuk dara jinoe, nyoe jinoe, nyoe inoe, nyoe inan, hak dia barang. Puh aneuk dara. Aneuk dara uroe nyoe mak lakée meu'ah, icok HP ilang mak. Meunyoe na tungkat, ipasang bak tungkat. Oh, hana tungkat HP, ilhat bak tungkat lé. Hana tungkat mak ipeusadeue bak mari. Hana tungkat ipeusadeue bak kasô, ipeusadeue bak baphet, ibuka mak aplikasi TikTok. Oh mak, ya ikot keunoe deungon je, ha? Aneuk dara uroe nyoe. Ibuka mak aplikasi TikTok, ijoget-joget di kamera. Ih, abang jahat, sini dong dekat-dekat, aku pegang erat-erat. Nyoe ban peukateun keu aneuk dara mak uroe nyoe takalon ngon ulée mata. Laén lam model, laén lam peukateun di aneuk muda. Aneuk muda uroe nyoe ayah lakée meu'ah jaga teungeut beungoh hana rumpok baca doa. Aneuk muda uroe nyoe mak lakée meu'ah jaga teungeut beungoh hana rumpok syukur keu nikmat Allah. Tapi kon keu aneuk muda gampông Banda Masén, brat that tapeugah keu aneuk muda nyoe takot hana leupah dawon tu. Nyoe keu aneuk muda pat laén mak, lakée meu'ah jaga teungeut beungoh uroe nyoe aneuk muda, laju jaroe meuraba di keudeh bak HP, peubuet di awaknyan ipreh-preh boh seudeukah. Thon tukang seudeukah syahra mo ideh jinoe, asai ka beungoh uroe jaga teungeut laju keudeh bak boh seudeukah. Weng chip mak. Na aneuk dara, na aneuk muda inoe nyang main chip? Na. Aneuk miet na main chip? Lôn wasiet keu aneuk muda, aneuk muda nyang nyan jinoe, kiranya nyang mantong tamain chip, buleuen puasa di ambang pintu, nyoe wasiet lôn keupada gata, hai aneuk-aneuk muda, karena Allah lôn wasiet bak gata, tapatéh lôn cara meutuah. Meunyoe memang gata-gata nyang ka keunong chip, adak chip bèk jak tapiôh, tapreh di ateueh dan trok buleuen suci Ramadan. Kiranya meunyoe buku-buku keuchik, supaya mangat makmu udeb teuh. Insya Allah seulamat udeb gata donya akhirat. Beuyakin aneuk muda, bila mana gata ka berlumur dengan yang namanya judi, silahkan cara meutuwah. Bèk ilèe neupiôh, cara meutuwah, neumubuet laju lagèe heuet droeneuh. Karena neukheun lé ureueng kheun kiban geukheun, phét kupi teutamah saka, phét udeb, weng cit laju beutiga. Tapi inoe insya Allah hana, keu umat. Inoe lé yakin hana, aneuk muda nyang main-main chip inoe hana, inoe keu. Agen lagèe ramé inoe insya Allah. Kemudian, nikmat nyoe mak wajéb tanyoe syukur. Ketika tabeudôh éh beungoh sebagaimana neupeurunoe lé Rasulullah. Paleng kureueng mak, hana jeuet teudoa lé geutuan baca bunoe. Paleng kureueng mak, ketika neubeudôh éh beungoh, neueu droeneuh mantong meunafah, neuucap saboh kalimah, yaitu inna lil-, mubuet. Mubuet inna lillah mah hana meujanjang. Inna lillah udah saat ureueng meuninggai, nyan pih gob baca. Peue kita baca? Alhamdulillah. Seulaweuet meuiréng deungon saleuem. Saban saré tapuwoe keu pangkuan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh beliau nyang ka lheueh neuba geutanyoe dari alam jahiliyah kepada alam yang penuh dengan ilmu pengetahuan agama, nyang mana oleh beliau nyang ka lheueh neuba geutanyoe dari alam yang tidak tahu ke mana arah kita menghadap. Alhamdulillah, dengan perjuangan baginda Rasul, tanyoe ka tateu'oh nyang meusti geutanyoe meuhadap dan geutanyoe ka tateusoe soe nyang meusti geutanyoe seumbah, nyan di Allah Azza wa Jalla. Juga seulaweuet meuiréng deungon saleuem lom kepada segenap para sahabat beliau sekalian, nyang mana lé sahabat Rasulullah nyang ka neumeureuôh reuah, neumeuilah daya, rela neuh bak neupeujuangkan agama Allah, rela aneuk jeuet keu yatim, rela peurumoh jeuet keu janda, bahkan rela nyawa nyang meulayang di ujong peudang demi mempertegakkan kalimatul haq. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Kemudian, takzim wal ikram ulôn tuan yang terutama sekali kepada Al-Muhtaramun Al-Mukarram, gurée-gurée ulôn tuan selaku pucuk pimpinan-pimpinan dayah, gurée-gurée ulôn tuan selaku pimpinan pesantren, Abon, Abi, Abati Wali nyang na di Banda Basén maupun nyang na di sekitar nyoe. Kemudian penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan nyang cukup meulambong jaroe dua ateueh jeumala ulôn tuan ucapkan kepada Teungku Imum Masjid, Teungku Imum Meunasah, baik nyang na di Gampông Banda Basén maupun nyang na di sekitar nyoe. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan, ulôn tuan ucapkan kepada Teungku Keuchik, baik Teungku Keuchik, wabil khusus Teungku Keuchik nyang na di Gampông Banda Basén maupun Teungku Keuchik-keuchik mungkin nyang na di sekitar nyoe. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan, wabil khusus kepada Bapak Kapolsek dan kepada para aparatur ataupun para muspika yang mungkin na hadir sidroe dua bak teumpat nyang geutanyoe peumulia malam nyoe. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan, juga ulôn tuan ucapkan kepada ketua panitia, ketua pelaksana acara nibak malam nyang sangat mulia raya nyoe. Alhamdulillah mak, ka deuh takalon ngon ulée mata nyang bahwa antusias para aneuk-aneuk muda nyang na di gampông malam nyoe, aneuk muda-aneuk muda nyang na di sinoe malam nyoe luar biasa antusias, luar biasa seumangat bak neupeurayeuk uroe nyang sangat luar biasa dahsyat, yaitu uroe lahirnya Baginda Nabi Muhammad. Peubuet mulai Nabi. Malam nyoe tanyoe pane maulid lom. Malam nyoe tanyoe tapeugöt acara menyambut bulan suci Rama. Neuci mak kalon tiga keunoe, perhatikan ke papan tulis keunoe neukalon mak tiga luar biasa mak. Antusias aneuk muda nyang gampông nyang na di Gampông Banda Basén. Antusias para panitia nyang na di sinoe mak luar biasa mak. Ulôn tuan kalon dari jiôh bunoe watée panggong. Seolah-olah watée lôn kalon mak beureuséh lagée-lagée sang peulaminan, dihiasi dengan pernak-pernik yang bermacam ragam warna, dihiasi dengan lampu yang bermacam ragam warna, dihiasi dengan bunga yang bermacam rupa. Teukalon dari jiôh beureuséh lagée peulaminan, tapi sayang di malam nyoe bungong ipeuduek bungong maté, kon bungong udeb, adak meudeh kon jeuet ipeudong sidroe dara barô ikeunoe keu teungku. Oh, bèk lé, meunyoe kira-kira, meunyoe lagèe nyoe teungku, ék neutem mak jeuet keu meulintèe nyoe. Ék neutem mak meunyoe lagèe teungku jeuet keu meulintèe nyoe. Neutem. Neutanyong balek teuma lom teungku neutem. Hai, jeh. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang ulôn tuan peumulia, juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan kepada teungku protokol nyang ka lheueh geuprotokoli ulôn tuan untuk geuyue ék sijenak watée untuk geuyue dong di hadapan droeneuh nibak malam nyang sangat mulia raya nyoe. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan kepada perangkat desa, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat nyang na di gampông nyang geutanyoe cintai nyoe. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan kepada Teungku Po Son deungon wabna son geuh nyan malam nyoe, sehingga suara ulôn tuan tumboh sampai trok u luwa. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, rayeuk ulôn bri penghormatan kepada Teungku Po Son. Pakon lôn bri penghormatan keu Po Son, mak? Karena jalannya satu ajaran nyang lagée meunoe rupa, lancarnya acara nyang lagée meunoe rupa, nyoe na meusangkot paut deungon mereka para Po Son, mak meutuwah. Seukiranya hana son malam nyoe, nyoe ulôn tuan nyoe teukeudi lôn peugah haba hana umi, peureuseh watée lôn peugah haba mak. Droeneuh nyang kalon dari jiôh, watée lôn tawök-tawök lôn meututoe lôn peugah haba, peureuseh lagée ureuëng tran ék kreueh. Namun uroe nyoe na son, alhamdulillah, terlaksana acara geutanyoe lancar nibak malam nyang sangat mulia raya nyoe. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan kepada Teungku santriwan santriwati yang masih bernaung di dayah, di mana pun dayah yang mereka bernaung. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan kepada segenap para yatim piatu, yatim nyang na di gampông nyoe maupun nyang na di sekitar nyoe. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan nyang cukup meulambong jaroe ateueh jeumala ulôn tuan ucapkan kepada seluruh hadirin, kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang meubahagia nyang ka berhadir pada tempat nyang sangat mulia raya nyoe. Nyoe ka abéh, mak. Ha? Ka abéh. Mukadimah ka abéh nyoe teulapeh. Jamaah. Oh, jamaah. Alhamdulillah. Ka siap mak neudeungoe dakwah? Kureueng jeulaih mak tu, lôn keuneuk deungoe, lôn keuneuk tanyong tinggai teuk, ka siap mak neudeungoe dakwah? Kadang bèk ilèe, kadang tujuan droeneuh neujak malam nyoe kon keuneuk jak deungoe dakwah. Lôn tanyong bak droeneuh mak, malam nyoe tujuan neujak keunoe neumeusapat di sinoe mak, peue buet? He, peue buet? Nyak kalon teungku. Seubahagian lakèe meu'ah teungku, na ureueng geujak deungoe dakwah, geujak kalon teungku. Meunyoe nyan tujuan mak, rugoe. Kalon teungku teuh dak jiôh peureuseh lagèe tikoh teng lam blang. Na keucewa neuh? Na keucewa neuh? Dudoe-dudoe aneuk dara seurentak isot hana. Peue pane keucewa teuma teungku dakwah malam nyoe rab-rab hi alian dong. Han nyoe taeu meulikot, nyoe taeu meukeue, ya di budok. Bèk nyan tujuan. Kemudian mak, bèk tujuan jak dakwah malam nyoe, jak deungoe lucu, hana bak ulôn tuan. Kemudian jak dakwah malam nyoe bèk tujuan jak deungoe lagu. Nyoe rencana malam nyoe jak mak jak deungoe lagu, jaroe dua ateueh jeumala lôn tuan mohon, lôn tuan lakèe meu'ah mak. Jeuet neubeuet punggong neujak woe. Karena pakon? Hana lagu mak bak ulôn tuan. Daleh bunoe mak ka lheueh tadeungoe. Gurèe geutanyoe mak nyang lantunkan ayat suci Al-Quran. Suaranya luar biasa dahsyat. Ketika bunoe geubaca dan geupimpin seulaweuet, cukup lagak suara geuh mak meutuwah, cukup merdu. Watèe ulôn tuan deungoe dari jiôh ipak bunoe mak meutuwah, kon kuliak peugah, watèe lôn deungoe su beuliau, meurhang bulèe lôn mak, ibeudah bulèe lôn watèe deungoe su beuliau. Ubé lé lôn watèe deungoe beuet bunoe, watèe deungoe seulaweuet bunoe, na meuri beudah bulèe lôn. Hai bagi nyang na bulèe, nyang hana bulèe boh pui teupeu beudah. Teuma bèk nyan kareuna malam nyoe mak, tapi ureueng uroe nyoe na geukheun hai teungku, lam dakwah uroe nyoe hana lagu lagèe that. Kuah lumak hana teuplah u. Mak malam nyoe mak lakèe meu'ah kon lôn tuan hanjeuet lôn tuan meulagu. Meunyoe keu soal lagu lakèe meu'ah ayah, lakèe meu'ah mak, kon saboh dua jeuet lôn, saboh album jeuet lôn tuan kheun. Tapi hana lôn jeuet lé kheun karena pakon, lôn takot eunteuk watèe taah lôn tarek lagu lôn kon meubulèe mantong lôn beudôh, takot droe-droe lôn beudôh nyak woe pagi. Ta uroe nyoe kon keuneuk peugah meunyoe bak lagu. Meunyoe bak lagu sidroe heuet karu bandum seureuta. Meunyoe bak dakwah neupoh beutakah neupeugah haba. Meunyoe bak lagu ka teuhah babah mublé-blé mata. Ban neupeurasa mamé lagoe na irama lagu dangdut. Ban neupeurasa mamé lagoe na irama lagu. Abah tu beutuha. Lagèe peue nyang ka taplah. Nyan phon nyang geuneudeuh kabeh. Keu mak nyang meutuwah, Kong ayah nyang ulôn tuan peumulia, sigohlom jiôh ulôn gerak langkah, sigohlom jiôh ulôn tuan meukalam, teuleubeh dilée mak sebagaimana kheun ureuëng nyoe, kiban kheun awak nyoe, tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta. Malam nyoe mak, supaya tanyoe saling kenal, supaya tanyoe saling tameuturi. Soe tuoh kadang lôn tuan lewat-lewat keudroe mak meutuwah, kadang lôn tuan meusipak keu gatéh ulôn tuan, rhot lôn lam parék mak meutuwah. Keutika watée saát ka rhot lôn lam parék, neukheun lé ureuëng droeneuh, "Yeh, kumpani iték jih agoe." Keutika ka neuturi mak sehingga ka roh neubantu. Perkenalkan, anata wa sang des kak, lôn nama Iwak Miswari sang des, watashi tashi wa matang geulumpang dua des kak, arigatou gozaimasu. Apa dia nama pun nah? Ha? Bahasa apa orangnya? Bahasa apa? Bahasa je. Kira Teungku, hana jeuet keu Teungku. Insya Allah, mak lôn tuan kon teugabong. Meunyoe tingkat bahasa, insya Allah. Bahasa Arab, bahasa Inggris, bahasa Jepang, bahasa India, bahasa Korea, bahasa Cina. Insya Allah, lôn kuasai. Tapi syarat, peue syarat jih Teungku, peugah haba ngon ureuëng itu. Hai meunyoe ngon ureuëng itu, peumeucéh droe Teungku, kamoe sinoe pih jeuet mu. Teukeudi trok bulek, sinoe mak bulek bisu. Na jak tanyong bak droe, "Where is your name?" Na jak tanyong bak droe, "Where you come from?" Hana. Oh, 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 meunyoe, oh, peumeucéh awaknyan, peumeucéh droe Teungku, kamoe pih jeuet meunoe. Buka keupeue ka keunan. Mak, perkenalkan nan lôn tuan Miswari, ulôn tuan tinggai mak di Matang Geulumpang Dua. Jameun masa-masa ulôn tuan sikula, tamat SD di gampông, tamat MI di gampông, ulôn tuan jak jok lé ureuëng syik ulôn tuan bak sikula terpadu bak pesantren modern, Ulumuddin Foundation. Inan lôn tuan mak beunaung seulama 6 thon dari tamat SMP, dari SMP sampai SMA. Wisuda ulôn tuan, tamat sinan bak thon 2005, ulôn tuan tamong, jak jok lé ureuëng syik ulôn tuan u dayah Samalanga, Mudi Masjid Raya Samalanga. Mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, malam nyoe mak, kadang-kadang ulôn tuan hana treb ulôn tuan meukalam. Ala kadar mantong mak malam nyoe, keu tanda tanyoe ka tatatap muka, keu tanda tanyoe malam nyoe ka tabeurtemu saling meunatap muka. Paleng kureueng ayah, paleng kureueng mak meutuwah, malam nyoe lôn dong mantong 15 minét nyan jeuet. Ha? 15 minét mantong tuan dong jeuet mak. Bèk. Sampai peupadit teuma kira-kira neudeungoe dakwah malam nyoe. Heh, sampai peupadit neudeungoe dakwah malam nyoe. Peupadit. Poh 10, ureueng keu ka poh 11. Peupadit mak. Poh 3. Bit duek sampai poh 3. Bit duek mak sampai poh 3. Ah, duek droe lagèe satu bak wau. Idon punya hai teuma inan sara leuduek, i meurumpok jieb, kacang meurumpok ap. Idon sara kudong-kudong ya abah hana meurumpok ngon. Buka keupeue ka keunan. Kamoe nyang meutuwah, kaum ayah nyang ulôn tuan peumulia. Ka siap mak neudeungoe dakwah? Alhamdulillah. Pakon sampai teuwujud dakwah malam nyoe? Neupeugah lé Teungku Keuchik, neupeugah lé Teungku Imum bak ulôn tuan. Teungku, malam nyoe nyang peuduek dakwah di Banda Masin aneuk muda. Cuman saboh sagai peurtanyaan lôn. Saboh mak peurtanyaan lôn, lôn keuneuk tanyong bak ureueng gampông di sinoe. Aneuk-aneuk muda nyang peugah dakwah malam nyoe pai? Ha? Watèe lôn kalon, peureulèe aneuk muda, aneuk muda basa Beulanda mandum. Aneuk muda nyang peugah dakwah malam nyoe pai? Oh, nunggu Allah alam. Tapi tahu luwa ipat ramé, tahu awak nyoe di luwa idong, nyoe mungkin. Alhamdulillah, mak. Aneuk muda malam nyoe, antusias aneuk muda di gampông Banda Masin luar biasa, mak. Keujeuet tanyoe ureueng tuha, lakèe mak. Tapi alhamdulillah, di gampông Banda Masin nyoe, mak, luar biasa. Kompaknya luar biasa, sapeue kheun, sapeue pakat, sang sinsat meudoa. Di gampông Banda Masin malam nyoe, teubukti bahwa ureueng-ureueng tuha nyang na di sinoe mantong geudeungoe haba aneuk muda. Kadang ladôm uroe nyoe lakèe meu'ah, Teungku, na gampông seubahagian uroe nyoe, ureueng-ureueng tuha nyang na di gampông egois. Ureueng-ureueng tuha nyang na di gampông han geutem deungoe haba aneuk muda. Meunyoe seandai jih lam saboh-saboh gampông na ureueng tuha nyang han geutem deungoe haba aneuk muda, maka apapun yang akan mereka programkan di gampông han akan berjalan, han akan lancar. Tapi bila mana lam gampông sapeue kheun sapeue pakat, aneuk muda ngon ureueng tuha bereh, maka apapun yang kita inginkan akan terlaksana. Keujeuet tanyoe mak, tanyoe ayah, sigoe-goe, idroeneuh mak, hai ho lu. Idroeneuh mak meunyoe teukeudi rumoh kadang na sinyak saboh dua lhèe. Ipeugah lé sinyak sigoe-goe mak, jangan pernah terbesit dalam hati droeneuh benci kepada aneuk. Tanyoe ureuëng chik bék egois. Keutika na aneuk ipeuingat tanyoe mak, neugeucuk mak dada neukheun alhamdulillah. Toh contoh teungku, meuti rumoh mak meutuwah, teudeungar suara azan di meunasah. Hayya 'alas shalah. Ikheun lé aneuk, "Mak, bék lé lam geurupoh iték, mak, ka azan." Hayya 'alas shalah. Ayah, bék lé lawe leumo, ayah, ka geuazan. Nyan droeneuh mak bila mana na aneuk ka jiteupeue kheun lagée nyan, neugeucuk mak dada neukheun, "Alhamdulillah ya Allah, hana rugoe ya Allah aneuk lôn jak jok u dayah, hana rugoe ya Allah aneuk ka lôn peurayeuk, uroe nyoe ka jiteupeue peuingat lôn, sehingga han teulat lôn seumayang Maghrib." Tapi ladôm lakée meu'ah ayah, lakée meu'ah mak, na ma na ayah ladôm, keutika jipeuingat lé aneuk, geutumpang keuieng geukheun bak sinyak, "Ayah, manyak keuh mantong bék keu urusan lôn, geutham baki maté keuneuk." Nyoe bék mak nan deungoe. Hai, payah deungoe mak, alhamdulillah malam nyoe. Aneuk muda nyang na gampông Madam Masin, biet-biet masin ya bak awaknyan. Geudeungoe sehingga ipeugét malam nyoe acara lé aneuk muda. Lam Maulid Barosa na peugét dakwah, ureuëng tuha peugét dakwah, aneuk muda pih peugét dakwah. Luar biasa kekompakan mereka. Maka oleh sebab karena demikian, bila mana terjalin dan mantong na sama rata antara ureuëng tuha dan aneuk muda, maka terlaksanalah acara. Meunyoe teukeudi hana, nyoe lakée meu'ah mak meutuwah, akan amburadul, akan han akan teunang gampông, han akan makmu dalam gampông, han akan maju gampông. Bila mana ureuëng tuha sabe-sabe tuha, aneuk muda sabe aneuk muda, ureuëng tuha kheun droe geuh, ya aneuk muda kheun droe, maka gampông nyan an kiamat donya han akan sukses. Keujeuet tanyoe mak, sigoe-goe payah deungoe haba aneuk muda. Itanyoe mak, itanyoe ayah, sigoe-goe payah deungoe haba aneuk. Mak, ilôn teuingat lôn jameun meunoe keujadian. Obék lé droe nyang tinggai-tinggai kota. Na tom neuteubiet-teubiet keunoe u pasai. Neujak u pasai biasa mak meunyoe bak uroe peukan, nyan na awak meukat ubat. Keunoe ngieng. Keunoe awak meukat ubat nyang bagian peugét akrobat, keunoe. Ibeudôh awak meukat ubat mak, icok gapu, icu bak lapangan. Igaréh gapu, kemudian icok miet, ipeuudeb. Ipruh dua gata, ihôi ureuëng. Yuk, yang jauh mari mendekat, yang dekat mari merapat ya. Biar langsung ini dia punya hari. Saya permainkan satu permainan. Adegan demi adegan akan segera dimulai. Keunan ini kau. Sehingga watée saat nyan mak dapat ureuëng icok keulimbu itam. Teuka icok keulimbu itam, ipeuduek inan mak meutuwah. Lôn bèk tanyong peue ileumèe, wallahu a'lam. Ya inti watèe saat nyan icok tiga ureueng diikat. Ikheun lé aneuk muda nyan, ikheun lé awak meukat ubat nyan. Heh? Yang jauh mari mendekat, yang dekat mari merapat. Biar langsung saya permainkan ini dia punya permainan. Ambilkan itu dia punya manusia, ambilkan itu dia punya tali, ikatkan itu dia punya manusia, ambilkan itu dia punya pisau, biar langsung saya potong dia punya leher. Ambilkan itu dia punya manusia, masukkan dalam dia punya kelambu, biar langsung saya rubah dia punya bentuk, menjelma menjadi seekor binatang. Satu. Nak ladôm deungoe, mak. Ayah lôn peugah kan masalah meukat ubat nyan. Nyang lôn peugah na keujadian mak lam saboh gampông. Meunoe keujadian ayah, nyang lôn peugah nyoe ilèe kon jeuet mak. Hai lôn peugah nyoe ilèe kon jeuet. Bentuk poh-poh teungoh lhèe lôn peugah keu masalah Ramadan jeuet meunan. Kaum nyang meutuwah, kaum ayah nyang ulôn tuan peumulia, na saboh keujadian meunoe mak. Saboh siuroe ma ngon ayah di rumoh. Teungoh geumeuduek-duek, teungoh geumeuduek-duek, tiba-tiba trok telepon. Trok telepon dari gurèe aneuk di dayah. Aneuk di dayah, meucontoh meunyoe inoe kadang na di Ulumuddin, atau bak gurèe geutanyoe pat di Jumblang, atau bak pat mantong dayah, geutelepon lé gurèe, "Ayah, sinyak dara droen ayah sakét, neujak cok ai." Geubeudôh gurèe, geubeudôh ayah, geujak bak gurèe, geujak cok aneuk. Teukanan aneuk geuh ka meupancot-pancot. Nyoe bahasa tanyoe kheun mak masruek. Teumamong kheun mak. Dudoe geucok lé ayah, geupuwoe u rumoh. Trok u rumoh mak meutuwah, seumaken treb, seumaken laju meupancot-pancot, seumaken laju meupancot-pancot. Dudoe geukheun lé mak bak ayah, "Ayah, neubeudôh ayah neujak eu lé dukon-dukon nyang na di gampông seublah deh." Beudôh ayah geujak, geujak mita dukon. Trok keudeh mak geujak dukon u rumoh, geujak dukon, geukalon lé dukon ka meupancot-pancot. Watèe geukheun lé dukon, "Nyoe brat buet bak sangén." Ka geuduek lé dukon mak meutuwah, meuka geupruh deuh. Hai meunyoe dukon keu kan teuoh keudroe nyoe, biasa nyang na jeulaih bak bismillah sagai. Aneuk nyan hana meuleubu-leubu aléh pandai-pandai jén ka geuhôi. Aneuk geupeuubat mak meutuwah hana cit teuka puléh. Dudoe geukheun lé dukon, "Ayah, lakèe meu'ah ayah, kon lôn tuan hanjeuet lôn tuan tumbok. Nyoe sang lagèe-lagèe raya jan, raya jén jih ngon jén lôn." Sehingga dukon lakèe idin beudôh geujak woe. Dudoe geukheun lé mak, "Hai ayah, Neuci beudoh, neujak bak teungku, inan bak dayah keunan. Neujak eu teungku-teungku ni raja, aneuk sayang teungku panca-panca. Beudoh jak, jak eu teungku mak meutuah. Watèe trok teungku rumoh geutanyong teungku pakon. Hana neutuka teungku iwoe dayah ka sakét, masruk panca-panca. Neupruh sigoe teungku, "Eh teungku mak, di kamoe-kamoe teungku watèe meuteun na ureueng jak eu lagèe meunan." Hai kan, di teumpat meuteun dong jak, lôn duek di keue manyang sakét nyan lôn baca ayat-ayat kursi. Meunyoe ngon ayat kursi hana puléh, ngon ayat keujam di bak beuet di baru. Ka hék baca Quran di teungku, rupa jih hana seuka puléh. Hai lé geuteumiké teungku mak geubeudôh di awai. Dudoe hana lé geuteumiké lé ma ngon yah ka keukiban cara teuma nyoe. Itu ôt adoe saboh nyang reutak mak meutuah. Na aneuk keu saboh reutak. Ijak ibulan lé blah lé seudeuk. Itu ôt jih, mak, pakon lé ka reutak ka mulai bunoe ka. Peue hana kateupeue ka ka eu a, teupat ie sakét ka meucot-meucot. Itu ôt nyang dua nyan hai mak, neubi bak urusan lom sigoe. Geuteuôt mak hai macam-macam, geudeuek layah tu. Hai mak, neubi bak urusan lom sigoe. Udah geukheun lé mak bak ayah ka lakèe, jak jih bak ayah, ayah. Kakak sakét ayah nyoe. Nyoe mah hana kakalon lé. Neubi ayah bak urusan lom sigoe. Peue geuteuôt ayah hai? Hai gam. Dak macam-macam ka eu a, ka deungoe sakét, ka peugah nyoe, ka peugah nyoe, tampa ka deh igoe keu tu. Hai ayah, neubi bak urusan lom sigoe. Dudoe hai lé geumikir geuteuôt mak, ikon neujok lé keudeh. Padahai kadang nyan hana meutamah puléh, ka meutamah sakét. Dudoe iduek di aneuk buah nyoe mak ikeu ai. Iduek di aneuk buah nyoe meubaca tu. Bismillahirrahmanirrahim. Ka kabaca bismillah agam? Bèk kamu. Ai keu ayah ai. Neuim droeneuh. Nyoe gadoh doa-doa gob. Bismillahirrahmanirrahim. Ka dua droe gam, ka peugah bèk kamu neuim droeneuh, alah hai tuah. Udai baca lam keudai tu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi, Allahumma barik lana. Allahumma barik lana. Dibaca lam dua nyoe mah. Allahumma barik lana. Peue kheun? Alah dua lôn. Doa nyoe baca. Doa makan. Kiban droeneuh doa makan? Ha? Allahumma barik lana. Allahumma barik lana fima razaqtana. Dua doa dah buka. Ibaca lalu doa nyoe tiba-tiba. Hari baca doa makan tiba-tiba ibu dah je itu. Gadoh ijeun suk-suk itu ngon tuah ngieng bilah tanyoe uroe nyoe kadang jeuet ideh seulawah. Ibudah iwoe seulawah. Ija nyoe lingon ideh seulawah ha. Bunoe ngon dukon di rumoh hana sapeue keupi gob, hana meuhia keupi lagoe. Udah itu oleh jinyan. Memang hana yo keu dukon nyan. Udah geujak teungku, teungku pih hana yo keu lagoe cit. Emang hana yo. Teuma pakon trok bak aneuk manyak udah yo keu boh kiban han yo ku. Iya aneuk meutuwah nyan doa makan dibaca. Ilakèe pajoh ku kudang teumalam. Iya, keuneuk peugah peugah mak. Na si faedah sigoe-goe kadang pernah tadeungoe haba, haba aneuk. Teuma nyang meutuwah, teuma yah nyang ulôn tuan peumulia. Maka malam nyoe teulaksana acara nyang luar biasa. Karena malam nyoe mak, lé geutanyoe roh tameusapat bak teumpat nyang sangat mulia raya nyoe. Tapeurayeuk nyang tujuan malam nyoe, tapeumulia buleuen nyang sangat mulia. Inilah bulannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Teuma nyang meutuwah, kaum ayah nyang ulôn tuan peumulia. Hadir geutanyoe malam nyoe mak, hana ulôn tuan lé peupanyang mukadimah. Tiada lain tiada bukan, tujuan geutanyoe untuk tapeurayeuk buleuen suci Ramadhan, menyambut atau merayakan datangnya bulan suci Ramadhan. Cuman sigohlom ulôn tuan cukot mak keu buleuen suci Ramadhan, ada baiknya sebagaimana bunoe ulôn tuan kheun dalam saboh hadis, neukheun lé Rasulullah, "Inna Rajaba syahrullah, wa Sya'bana syahri, wa Ramadhana syahru ummati." Bahwa sungguh buleuen Rajab, buleuen Allah, dan buleuen Sya'ban, buleuen lôn, kheun Rasulullah, buleuen Ramadhan, buleuen umat lôn. Mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, teuleubeh awai, teuleubeh dilèe, ulôn tuan cukot mak bacut keu masalah buleuen Sya'ban. Keubeutulan tanyoe mantong beurada dalam buleuen Sya'ban. Neuk, bèk karu neuk, beuh. Ha, keep silent please, bèk karu-karu. Duek beuteunang, bèk peugah-peugah haba. Itu meunyoe na teungku teumanyong keuôt, bèrèh. Nyang jeuet keuôt, lôn bi hadiah. Bèrèh. Buka. Kaum nyang meutuwah, kaum ayah nyang ulôn tuan peumulia. Berbicara Sya'ban. Karena meunyoe tapeugah keu Isra Mi'raj, meurasa jiôh lom mak meutuwah. Nyan trép lom, Rajab. Nyoe bèk tapeugah keudeh, geutanyoe teungoh lam buleuen Sya'ban. Di mana buleuen Sya'ban mak ada keagungan yang luar biasa dahsyat. Buleuen Sya'ban, buleunnya Rasulullah. Kenapa dikatakan bulannya Rasulullah? Karena segala keagungan mak dalam bulan Sya'ban diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antara lain mak peristiwa dalam bulan Sya'ban. Dah peristiwa dalam bulan Sya'ban. Yang pertama sekali peristiwa yang terjadi dalam bulan Sya'ban mak meutuah. Peue peristiwa mak meutuah? Malam nisfu Sya'ban. Padum-padum malam nyang ka u likot, bak 15 Sya'ban, bak 13 Sya'ban, bak 14 Sya'ban, kala watée saat nyan, 1400 abad nyang ka u likot, pernah suatu ketika, kala itu Nabi Muhammad tertidur lenyap. Ketika watée saat Nabi neujak peurintah lé Allah Subhanahu wa Ta'ala bak malaikat Jibril, neukheun mak lé Nabi Muhammad, neukheun lé malaikat Jibril, neukheun lé malaikat Jibril bak Nabi Muhammad, neujak peugoe mak Nabi Muhammad bak malam nisfu Sya'ban. Meunurot lam saboh riwayat menjelaskan, na nyang peugah mulai dari malam 13 Sya'ban, kemudian malam 14, puncaknya malam 15 Sya'ban. Nabi Muhammad mak neupeugoe lé malaikat, neuyue beudôh. Keupeue tujuan neuyue beudôh? Neuyue jak sujud di hadapan Allah. Neuyue bangkét Nabi Muhammad. Kala malam nyan neukeuneuk bithée bak Nabi Muhammad nyang bahwa, "Hai Muhammad, ada keagungan nyang luar biasa." Peue keagungan geubri lé Allah bak malam nisfu Sya'ban? Ubena umat gata, hai Muhammad, ubena ureuëng nyang na i donya nyoe nyang dimeuiman keu Allah, dimeunabi keu Nabi Muhammad, bak malam nisfu Sya'ban, bandum ureuëng nyan, bandum umat gata geupeuamphon desya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beda tanyong mak bak droeneuh bak malam nisfu Sya'ban baroe sa, mak na neujak u meunasah? Peubuet neuh? Neujak seumayang pu? Seumayang tasbih luar biasa mak. Lheueh seumayang Maghrib, sunat mak tabaca Yasin lhée goe trok sapoe. Óh lheueh tabaca Yasin, kemudian taseumayang Isya berjamaah. Lheueh seumayang Isya, geuyue seumayang tasbih. Óh malam ka teunaah tabeudôh, éh malam, beudôh mak seumayang tahajud, beudôh seumayang sunat-sunat mak. Kala malam nyan pakon, bandum geutanyoe mak geupeuamphon desya. Keutika tanyoe ka amphon desya, tuboh ka gleh daripada noda-noda kotoran, tuboh ka gleh daripada noda-noda desya, sehingga tanyoe tatamong dalam buleuen suci Ramadan sebagai nama suci Ramadan, sehingga watée saát nyan tanyoe ka tatamong dalam buleuen suci, juga tuboh geutanyoe ka suci daripada noda-noda desya. Mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, ini peristiwa yang terjadi dalam bulan Sya'ban. Ada lagi peristiwa mak yang terjadi dalam bulan Sya'ban. Peue peristiwa mak yang terjadi dalam bulan Sya'ban? Allah neupeurintah phon seulaweuet mak lam bulan Sya'ban. Ayat treun phon mak masalah seulaweuet lam bulan Sya'ban. Kiban ayat nyan? Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Mak, Allah neuyue seumayang bak geutanyoe, Allah na geuseumayang. Hei, Allah geuyue seumayang bak geutanyoe, Allah na geuseumayang. Keupeue? Ha? Hana. Allah geuyue puasa bak geutanyoe, Allah na geupuasa. Hana. Allah geuyue bayeue jakeuet bak geutanyoe, Allah na geubayeue jakeuet. Hana. Allah geuyue ék haji geutanyoe, Allah na geuék haji. Hana. Allah geuyue meuseulaweuet keu geutanyoe, Allah na geumeuseulaweuet. Nyang tanyoe ayat geutanyoe ulôn baca. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah dan malaikat Allah berselawat kepada Nabi Muhammad dengan cara Allah neublé rahmat keu Nabi Muhammad. Maka Allah sendiri berselawat kepada Nabi Muhammad. Maka dalam ayat nyan, neuhôi geutanyoe umat, neuhôi ureuëng meuiman, "Ya ayyuhalladzina amanu, sallu alaihi wa sallimu taslima." Maka dalam buleuen Sya'ban mak, perbanyak oleh geutanyoe akan Na mantong meu-eu baca seulaweuet inoe mak? Oh, na mantong meu-eu baca seulaweuet? Alhamdulillah. Ladôm teumpat uroe nyoe mak lakée meu'ah hana meu-eu lé baca seulaweuet. Bék ilée tapeugah teungoh-teungoh geuduek, bék ilée teungoh tapeugah teungoh laloe tu. Kadang-kadang lheueh seumayang assalamualaikum kiri kanan, bagah laju geuteubiet keudeh bak televisi. Bagah laju keudeh geubeudôh bak teuka musala, hana meurumpok peureumeun doa, hana meurumpok peureumeun seulaweuet. Padahai Nabi neupeurintah bak geutanyoe, Allah neupeurintah bak geutanyoe, seunantiasa lé geutanyoe tabaca seulaweuet mak meutuah. Hai ho nyoe. Baca seulaweuet keu Nabi mak, meurangkajan jeuet meurangkapat jeuet. Hana deungoe lé nyoe. Tabaca seulaweuet keu Nabi meurangkajan jeuet, meurangkapat jeuet. Teungku, lôn teungku teungoh lôn magun, silahkan. Ai lôn teungku teungoh lôn seumeurah, silahkan. Meuseulaweuet keu Nabi meurangkajan jeuet, meurangkapat jeuet, neukheun lé Rasulullah, "Sallu alayya walau birriya," meuseulaweuet lé gata keu lôn, walau tameuraya-raya su, hana masalah, geuyue. Nyang bèk neumeuseulaweuet mak keu Nabi bak dua teumpat. Pat bèk neumeuseulaweuet bak dua teumpat? Nyang peurtama mak lam kama manoe, nyang keudua lam WC. Bèk droeneuh teungoh neutrang deungon meuseulaweuet, "Sallallahu ala," nyan bèk. Tapi selain daripada teumpat nyan, silahkan Oi, dong mak lakèe meu'ah, droeneuh ureueng inong. Droeneuh ureueng inong kadang di rumoh teungoh neumasak mak. Aha. Teungoh neugawa-gawa kuah. Peureunah inong? Ha? Aweuek? Nyoe. Nyoe pane aweuek, nyoe pipèk, ngon gawa-gawa kuah baru aweuek, ka nyoe mak. Ngon gawa-gawa kuah, silahkan seulaweuet. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Cok, uyak, cok, mak, kuah, beutôi rasa. Masin, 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 meuseulaweuet lah. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Cok lam kuah mak rasa. Mantap masin, mantap masin. Nyan bèk teukarat neumeuteuraweuh, i neutama. Bèk tu watèe geurasa kuah droe lakoe, putih lagèe nyueng i baterai moto. Peugah di kuah hana mangat meunyoe ka thèm, i neutama, ka nyoe. Cuman sambil Oi, dong teungku kadang di rumoh. Lakèe meu'ah, tanyoe ureueng agam. Na blang daerah nyoe mak? Hana. Neuheun? Ah, kadang tanyoe abu lakèe meu'ah teungoh neuheun. Teungoh neuheun, teungoh ka catok neuheun. Silahkan meuseulaweuet. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Silahkan ureueng jameun ayah lakèe meu'ah. Ureueng jameun mak, yoh goh na droe lom. Abusyik, Abusyik, tanyoe nyang lé Banda Masen lôn cukôp ingat lôn. Oh, ya Allah, kon keuliak peugah ureueng Banda Masen jameun mak nyan, han, luar biasa. Cukôp gak-gak ureueng, kon lagèe ureueng uroe nyoe, uroe nyoe hi sagala-gala akai mubèe barang. Ureueng jameun kon keuliak peugah mak Banda Masen nyoe mak, ureueng jameun, ureueng-ureueng tuha jameun mak lakèe meu'ah. Lheueh geuseumayang jamaah Maghrib, nyan jamaah Maghrib meunasah geujak, geuteupeue droe gak-gak. Meunan lheueh jamaah Maghrib geuwoe u rumoh mak, dang-dang geupajoh bu peurumoh tagun. Dang-dang geupajoh bu mak peurumoh tagun, geuduek siat, ureueng jameun. Geuduek mak di ateueh kursi, geubuka mak saboh buku, meunyoe bahasa tanyoe kitab Sirah Nabawiyah. Neubuka mak lé ureueng tuha jameun neubaca mak, dang-dang geujak pajoh bu. Geubuka lé ureueng tuha jameun, bahasa tanyoe uroe nyoe peugah mak, geumeucaé atau geubaca seulaweuet dalam kajian caé mak. Geucok lé ureueng tuha jameun mak geubaca. Salli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Nabi Muhammad aneuk Abdullah, lahé di Meukah, Aminah bunda, 3 buleuen umu dalam kandongan, ayah meuninggai neutinggai donya. Salli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sayyidina Umar, Utsman ngon Ali, di Abu Bakar, sahabat Nabi, Tuan Fatimah binti Rasuli, ya Rasulullah, janjungan kami. Ureueng awak. Bang, monitor, Bang. Cek. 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 Ha. Ya, tu dah badung, cek. Lagèe bunoe mantong, Bang. Tu kan ganggu. Ureueng jak. Cek. Ha. Nyan ka beureh, Bang. Untuk teukeudi neukeunong ék u meunasah, nyan ék hana masalah lé, Bang. Ka mantap. Cit ka bunoe kon ka mantap. Buka. Hana. Bèk that neupeupah keu su, Bang. Nyoe kon miet droen hana paih su, si tulông ka meukarat lagèe ureueng tran ék kreueh. Ureueng jak. Ureueng jameun. Lakèe meu'ah mak kon keuliak peugah ureueng jameun. Kon bak tingkat geupeudaloe sinyak geumeuseulaweuet. Ureueng jameun. Nyang na i Banda Maséh, kon tingkat ayue sinyak mantong meuseulaweuet. Trok bak tingkat peudaloe lakoe ngon seulaweuet. Ureueng jameun. Teuma uroe nyoe lakèe meu'ah, bèk ilèe tapeugah keu peudaloe lakoe, keu peudaloe sinyak mantong, na mantong ureueng seulaweuet. Nah, pat takue. Kadang tajak rumoh blah adeh, takalon mak ureueng watèe gayue sinyak peue geukheun. Tumhi musko bata di cahumi ana. Apni tude ka bata di cahumi ana. Tadeungoe rumoh blah adeh, ka laén lom su. Teri meri ye musko. Rayeuk aneuk manyak ubé nan mak lakèe meu'ah, kon keudiak peugah nyoe cit. Nyan bri rayeuk aneuk manyak watèe tadeungoe bak babah nyang na carông ya phai, boh ka gadôh, boh ka gadôh. Pakon nyan ya phai mak meutuah, karena manyak ikon lam ayôn nyan jideungoe. Boh até gadôh. Eh, kalon seutat adinda, sungguh sakit di ulu hati, abang galau adek oh. Nyan cak-cak galau mahon meunujak. Takeuneuk beuraya aneuk hana mungken, karena pakon manyak kon kadang tanyoe hana tapeudeungoe nyang göt. Nyang göt-göt, keujeuet mak ureueng jameun kon keuliak peugah, i Banda Maséh nyoe lakèe meu'ah. Nyan kon tingkat gayue sinyak, meunyoe ayue sinyak tika hana tapeugah, tika seulaweuet. Meunyoe ayue sinyak tika na aula habéh, si imam ka geuseulaweuet. Nyoe trok bak tingkat gayue lakoe. Ureueng jameun. Meunan lakoe geumeuteumé mak lakèe meu'ah, kadang geuwoe poh 12 cot uroe. Biasa lakoe tanyoe mak geuwoe cot uroe, ka nyan? Lakoe droeneuh mak na geuwoe cot uroe? He, lakoe droeneuh na geuwoe cot uroe? Hana, ka nyan lé. Hana meulé lakèe meu'ah ureueng agam tanyoe ka geuwoe rumoh. Bu i rumoh hana mangat lé geupeugah, ka nyan? Kon hana mangat bu mak. He. He. Neudeungoe keunan peugah. Kon bu hana mangat mak meutuah, tapi ureueng tagun bu hana lé mo. Muka ureueng tagun bu bacut ho lagèe muka bu. Buangeng. Peugah tu nyoe, ha, kamoe kon tu nyak peugah, padahai kamoe po teunang mak meupajoh bu i rumoh. Habéh lé geupeugah masalah nyan, idong teubuka deuh ilée. Idong mak dan ibu meunohi ka dua, ya Allah. Dua ka neupiké ka nyoe. Ha, i kamoe kan han ék meuhubui rumoh, tapi karena meunoe lakèe meu'ah, kadang ladôm di ureueng inong, gohlom tathok-thok pintoe rumoh mantong mak lakèe meu'ah. Watèe daun muka geuh peuruséh lagèe boh kruet nyang ka maté boh lam tuah. Meuputéh neukira aju ka hana teudoh peugah peuruséh lagèe teurapèe maté aneuk. Ureueng jameun hana mak lagèe meunan, ureueng jameun lakèe meu'ah. Meuseu lakoe geuh poh 12 uroe geuwoe mak. Nyan sigohlom geuwoe geuh lakoe poh 12, geulayani lakoe luar biasa mak. Geupeusiap droe geuh luar biasa. Keujeuet ureueng agam beudah geuwoe rumoh, nyoe mak lôn peugah konsep. Nyoe lôn peugah konsep nyoe untuk na amai, neudeungoe. Nan deungoe. Peureulèe lakoe neuh bèk meukawen dua. Peureulèe lakoe neuh bèk geulirik ho laén. Keunoe ngieng. Keunoe ngieng. Keutika lakoe geuh geuwoe mak meutuah, peugeuwoe poh 12, atawa geuwoe seupôt, nyan droeneuh ureueng inong beusiap. Artinya sigohlom geuwoe lakoe beuka siap-siap. Meunyoe aneuk nyang gohlom teupeuéh ka teupeuéh. Meunyoe aneuk nyang gohlom teubi bu ka lheueh teubi bu. Aneuk nyang gohlom teupeubeureh ka lheueh teupeubeureh. Keumudian droeneuh mak meutuah neupeubeureh droeneuh. Meunyoe kira-kira lakoe geuwoe cot uroe, neumanoe-manoe mak dua aneuk, neusôk bajèe nyang lagak. Bèk watèe rumoh hana takalon, tatawoe sigoe-goe mak kon keuneuk peugah, 24 jeuem ngon bajèe daster sabe-sabe. Di bajèe daster nyan meutuah, ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ka lagèe dah kompor maté. Meumadang ngon bajèe daster 24 jeuem teuka-ôk lagèe ôk lini pelet. Nafah sigoe-goe watèe geupeugah haba peuruséh lagèe nafah naga. Neupeugah di ureueng agam hai geuduek rumoh bubane ék geuduek teuma meunyoe hi droe lagèe hi burô. Ci keu ci neupeulagak droeneuh mak, dang-dang dua lakoe peusiap droeneuh. Droeneuh mak meutuwah ka lheueh neupeubèrèh bandum. Bu ka lheueh teujagoe, ya kan? Aneuk ka lheueh teusiap. Ka lheueh teusiap aneuk dan droeneuh ka siap mak beudôh droen bak mon jak manok. Lheueh neumanok ngon bajèe lam bukon, lheueh neumanok ngon lagak-lagak, neuboh beudak segala macam. Kemudian neusôk bajèe lagak-lagak, ya kan? Sôk bajèe lagak-lagak, kemudian neucok lipstik neuboh. Bèk watèe jak bak pesta sagai boh lipstik. Lakèe meu'ah ureueng inong uroe nyoe watèe jak bak pesta, umai Allah. Watèe tauhi meunyoe meulikot lagèe Syahrini barang. Watèe geupeumuda keuh tahi jak kupra. Meunyoe jak bak pesta, umai Allah, lapan-lapan jeuem meungon ikeue-ikeue kaca han lheueh-lheueh. Kiri, kanan, samping, belakang, mupok ngon tembok sigoe-goe. Nyan bak boh neugeurajong macam, hana meudepu-depu pih geuboh duek. Alat kosmetik macam bagoe, macam warna, mirah na, ijo na, kuneng na. Geulabô bandum, teuta jiôh peureuseh lagèe lampu lalu lintas. Na nyang ladôm lakèe meu'ah ureueng inong nyoe bulèe keuneng geupeuteubai ngon lengthèe, kan nama? Geupeuteubai ngon lengthèe, geucèt, geucèt, geupetak, geupeureuséh lagèe jalan aspal. Nyang meunyoe ka neucèt mak nyoe alis neuh warna itam, neubloe sikrek lengthèe warna putéh, neuceue bak teungoh-teungoh meudôh na rambu-rambu lalu lintas. Oh ya Allah, kon keuneuk peugah tajak bak pesta. Nyan trok bak aneuk mata na geuboh putra nan lam aneuk mata nyan na geuboh Softex. Oh, Softlens, pura Softex. Ladôm ureueng lakèe meu'ah, warna kulét, warna itam, lagèe warna aneuk. Keunong Softlens warna mirah peureuseh lagèe jreubok teusambai.